Tuhan jojo marsak dongaki alana salah pambahenaki hatta kulakan angpa. Andorang so mulai ibadat tadi minggu saderion jolo martang yang mahita di bagas rohata be martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata maredehita sian bukede nomor 10 pitu ayat sada 1 ayat tulu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanaon. Amin. Mandok moliate mahamudi amai, na mangaroro hita sian gom-goman ni haholomon, jalan aposaton hita tu bagasan harajon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogono naso hatu dosan, amanami na di Banua Gijang, di pabotohon hodo tu akka parohan nasian purbai, marhite-hite bintang, nong tubuh anakmu nasasadai, sondangi marohanami, asa hutan dahami ha porsion nasitongi, marhite-hite ibana,
Asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sugud marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita sian buku nomor 72 ayat sada dohot ayat 5. Tangihon hamuma patik ni debata natar surat sian patik parjolo 1 patik pasapuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na diturun ni tano yang gotung gabi si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni di bata ama yang gosoture dalanna. Ai hona uhumna dosogud akan namar sineang di guarna. Patik paupaton. Ingotamuma pabadion ari minggui di nonomarima ulahamu nasa sulonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradian yang di Jahoba de batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Roh dipinahanmu, roh diisi ni hutan ni halak pena mengebati hutam. Aidina onomari do ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibahini do ubahe na di pasu-pasu debata Jahobam, ari paradian nanai jala diparbadiai. Patik palimahon, ikon pasangopomu do natorasmu, asa martuaho jala leleng mangulu di tano na dileho ni Jahoba de batam diho. Patik ponopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unak ho mangalakup. Patik pawaluhon, unak ho manako. Patik pasiahon, unang ho holo magatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo nabawa, manang naposo naboru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringot tupatik na sapului, ondo. Audo Jahoba debatam, nina debatata, pargugo na satu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodu sudut patuluhon, rodi sundut popaton, pinopar ni akan nasogo roha diau, ale asido rohaku di akan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau, nasoma kalusi patiku. Ido sahatna, atong rak mangidugogo mahita tuado penedebata, lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marete hita bukende nomor 171 ayat sada dot ayat tulu. Ayat 2 dot ayat tulu.
Tatopoti madosata tuadopun debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargoguna sohatu dosan. Sitopa nasana adong. Paruhum na tigor na menghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolum manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhitesian pangalosian nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian paketan nami na soture. Rodi pangolion nami di hisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami. Alena tersosol bagi do hami nuaeng alani. Asima roham di hami ale debata nami. Pardega basa jala parsiroha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sesesa dosa nami salutna. Jala suruh matondi perbadia tu rohanami be. Asa tarbaik kami mangoliho di bagasan hatigoran. Dohot habadiaon. Gabe saat hami Tuhan ngulon nasora sudah. Napi na barabagam di akan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tayo begema hata baga-baga taringo Tuhan sesani dosa. Para siroha jala pardega basa do Jahoba. Labak tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu aka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hombar tu aka hajahotata. Songan asi ni roha ni ama-ama mida aka anakna. Asi ni roha ni Jahoba di aka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende hita sian bukende nomor 497 sada dohot ayat 2. Tabege mahatane debata nagabe turpuk epistel di minggu tasadarion iman atar surat di Yohanes bidu 2 memuka ayat sada 1 ayat 10 sada tajahama secara responsoria. Namar bagas di hutakana. Dungi patuluarihon adongma namar bagas di hutakana na di luat Galilea jala disima inani Yesus. Jadi dunghurangan anggur nasida nina inani Yesus ma mandok ibana dang andong anggur di nasida. Dungi nina inanaima mandok akka parhobas manang dia dohonon ni tuahmu bahen hamuma. Dungi nina Yesus ma mandok nasida, gohi hamuma akagus sio naik, jadi gok situtuma di bahen.
Alai didai iduk ni akka parhubasima aiki naunggabe anggur. Jaladang diboto haroronna ai holan akka parhubas na manahui aikido botosa gabi di joma pangulii. Di ayat parpudi rapita asa ima tanda na parjolo na binahini Jesus di hutakana na di Galilea papatarhon hasangopenai gabi porsea ma aka sisian na di ibana ido sahat na martua do akan na tumangihon hatan di bata jalan peoksa amin. Maredehita sian bukende nomor 180 sia ayat sada dohot ayat onom. Tahati dako maha persetai songon nahi dako ni dongata sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama parkoguna sotodusan nato mapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman tinubuhon si Maria nagabe-gabian sian tondi perbadia andorang soha bubuan ido tuhata natu mau na bernit di panghuman ni silatus na matetat pajal do ibana di hawi pinar silang na tuak tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na satu dosane di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi perbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihalak Kristen akan abadia doho di hasasani dosa doho di hatai na mandok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate doho di hangulona sora suda amin. Tabegema ende puji-pujian sian kur inarabu diudutima ina Naomi.
Tabege ma tik-ting di bagasan Minggu Sadarion. Shalom Madita, salut na manginang. Selamat hari Minggu. Tapi kema titing namasa dohot alau si pamasaon di Huriata di Minggu Sardaron Minggu Paduahon Dung Epipanias tanggal 10 Januari tahun 2025 dengan topik Minggu Saluhut Bangso Marnida Hatigoran dohot Hamuliaon Jehovah. Boita ida di warta jemaat nadong dihita di mana perjolo acara ibadah minggu pagi dohot minggu siang suang-songoni di aka nama kobasi ibadah minggu siang minggu pagi dohot minggu malam. Namang iut amanginang di aka torop ni naro di aka kebaktian minggu ima tanggal 12 Januari 2025 di minggu pagi, siang, dohot malam, dohot sekolah minggu, boita ida di warta nadong dihita. Namang ihut, rapat pemusik dohot song leader. Di hari Senin, tanggal 20 Januari tahun 2025, di Patupador rapat pemusik dohot song leader, maringanan di Garejaon, masuk pukul 10 sia wib, manang pitu borngin. Namoding. Nah di hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 nungga jumolu marujung ngolu ni amang jalisten sitohang manang opung nilo doli tutup umur 70 tahun. Nah hinabaluhon ni inang M Boru Siregar nasian Jalan Orde Baru nomor 44 Wek Sada. Nah di hari Jumat tanggal 10 Januari 2025 nungga jumolo marujung ngolu ni inang Aminah Boru Manulang manang opung Septian Boru tutup umur 78 tahun. Nah hinabaluhon ni amang M Marbun sian Jalan Tapanuli nomor 50E Wek Opat Jala Sadarion di Patupado Parmingguon. Nah niuluhon ni inang Bibilfro Resnika Boru Malau masuk pukul 10 wib. Parguru Malua. Mulai Sabtu, Minggu, tanggal 25-26 Januari 2025, mulaan ni Huriama Marguru Malua, Tuaka Yanakota Parguru Malua. Hari Sabtu masuk pukul 10 siang, manang pukul 7 worngin. Dohot di hari Minggu masuk pukul 10.04. Manang pukul 2 siang. Namang hiut amanginang, pilihan Natal keluarga dohot tahun baru. Pinanggidoma tusude ruas ni Huriata asa tapasahat bema pilihan Natal dohot tahun baru keluarga dala tapasahat mai di bagasan Lasni Roha. Bunga altar, naparadeon bunga altar di Minggu Sadarion, imasian keluarga Nyonya Sintua BRC Ombing Boru Panjaitan, nasian we tolu, maulea tema dinasida. Jala nafkap rohana, lao pasaton bunga altar di minggu-minggu namangihut, boima di pasahat manang melapor tu situa we tabe, manang langsung tu huriaton marhite amang sekretaris Huria. Namang hiut amanginang, boi jahota di warta nadong dihita ima 24 halak, ruas ni Huria HKBP Siagul, namur ulang tahun di tanggal 10 sia, sahat tu tanggal 25 Januari 2025. Puasa tamima hata selamat ulang tahun, diamu amanami doi inanami, suang-suangon inang aka yanakon nami, nama ulang tahun di tanggal 10 sia ro di tanggal 25 Januari 2025. Sai gajang mau umur muda, jala toktong di Leon Hahipason. Hatanin debata, tuakan nama ulang tahun di minggu na naing ro, ima
sian Mazmur manang pesalmen ono pulonom ayat 20 songonom mahatani debata. Pinujima debata naso manulakon tangyaku manang asi ni rohana pe sian au. Namangyud amanginang boi dauta diaka pemakaian gedung serbaguna song-songoni di sudiaka laporan keuangan nang aka jemaat manang huria na marsait leleng toktong ma tabuan di bagasan tangyangata asa boi nasida majalo hamalumon nasiat debata. Di aka parhepengon nang pinasa muna boi mata ida di warta jala molotung adong aka na sala manang nahurang di panuraton ni angka song-songoni di goar naparjolo mangido mapami sian huriata jalan apa dua hon boi ma talaporhon tu situa wek tabe asa di minggu na nangro boi muse di Padenggan. Namanghir amanginang revisi manang perbaikan di wartata naparjolo ima di halaman napatoluhon di pemakaian gereja dohot gedung serbaguna di nomor sia tersurat di si Sabtu tanggal 14 bulan Onom 2025 keluarga Nyonya Sigalingging Borussia Loho dibayar di si pamasu-masuon sasitongna pudun saut. Namangiwa manginang tong dope revisi manang perbaikan di warta ima di halaman onom menurut boi taida di warta nadong dihita di halaman onom di wek 10 ima di pilihan Natal dohot tahun baru keluarga di wek 10 tersurat di si nomor sada pinopar opung rotua batubara wek 10 sasitongna wek siado nasida pinopar opung rotua batubara wek sia. Ima warta na boi ujau kami amanginang di apala minggu ta sadarion horas madehita shalom. Tabegema ende puji-pujian sian kor ama.
Marende hita sian bukuende nomor 666 ayat sada dudutna huhud pasaton pilihan sada A dohot sada B. Damai di batana sumurung sian saluhut naroha di mana mengeramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatana di bata na makulingi hita di minggu tasadarion sian buku ni panorirang Yesaya bidu 62 mamuka mai sian ayat na parjulu tol hasrol ayat na palimahos song na maridok takasma tapai hutihut ala ni Sion daktar bahenau sip jala ala ni Jerusalem
dang luau popoman pai mabicar hati goranna songon sodang ni mata niari jala hatuonna songo sulu-sulu na marsigorgor. Jadi daun yakka bang suparbegu ma hati korammu jala saluhut akka raja hamuliaommu jala ikon margoar hongoar nai baru ho si pabuaon ni pamangan ni Jahuba. Jadi gabi tuppal hamuliaom maho di tangan ni Jahuba jala tuppal harajaon di tangan ni debatam dang begoaran ni halak ko natinadikon jala dang bedohononna tutanom halongonan ai guaronna maho hasoloan ni rohakku doibana jala tanomi nunga marharaja doho naung marharaja doho ai lomodo rohani Jahuba midaho jala marharajaan tanomi ai songo rikot ni doli-doli mangariri na marbaju songo nido rikot ni akka anakmu mengalului ho jala songo las ni rohani panguli midana ni ulina songo nido las ni rohani de batam midaho ido saat ni turpuki oras madihita saluhutna mamukka sia tanggal 7 Januari masa hagoran bulun di Amerika secara khusus di Los Angeles dohot di California jala barita natabigi pola do kurang lebih 10.000 bangunan na masok-sok inorhoni api matutungi songoni lubi sian 37.000 penduduk ikon mengungsi menadikon akka bagasna hutana jala dung dietong hira-hira hurang lubima 150 miliar dolar Amerika kerugian alani hagorani pola dong namate dilaporkan 10 tulu halak tang binoto bera asugari dilabungnya api songoni hita mai buah mohokma ati tang marhaso wabbe pontang panting marai akka jolma pangisi ni hutai tang iboto tu dia si todongonna tang diboto aha si buatonna iri purohana do nang membuat koper raibana HP ulu hola sipatu ipetiup-tiup tang iboto be alani buido mago roha tang ngotong pikiran mulo masaka hamaulot cisoni akadongan nahina holongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus kira songonido pernguluan ni bangsa Israel uju mengadupi habuangan ina sida tangarok sitiuponna ngatung dihilala na sida nga ditulak de batanguluna tang marguna tang marargabe pojot rohana so diboto tu dia Papua sonna jalak kadongan tutu si tutu songonido nang ngulutta uju di bagasad dosa hita tidak ada tujuan kehidupan kita selain daripada kematian. Tangarong sai tadalani di dalani jol mana mardosai dalan nadangi boto tu dia tujuanna. Wiro rata bayakon mohop ningolu ni halak na so di bagasan Tuhan Yesus. Dang marhasoan dang arok tujuanna jalabah kana kadongan loja sabing madalani perdalanan ninguluon tanpa tahu makna dan tujuan. Solat nari soholak kamatian ido angko jabar ni halak nong di bagasa dosa. Alay kadongan
Song ni mangulu ni halak na tinulak ni debata. Song ni dungulu ni halak naso di bagasan holong ni rohan ni debata. Di gobarhod do hubungan ni debata do hot bangsa Israel songon sahalak oroan dohot panguli. Manang hubungan suami istri. Debatado panguli alai oroado anggo kajolma. Terlumubi bangsona bangsa Israel. Bangso hasudungan ni rohana. Tangarong naso di bayad debata lau pauliuli hod do pature-ture ho bangsona. Dibatudu hod do holongna. Takas do diramoti, disarihon. Terlumubi kamang kainang Allah itu tetap setia kepada umatnya. Setia do debata tu bangsona bangsa Israeli. Hape olo museat tong bangsa ni manadik kod debata. Nauk patu pagodang akaras ni roha. Naung mamilit nasida gabe bangsa hasudungan ni rohana. Holalaho patangi-tangi jala mangului debata siliban. Odo nama bain hacit rohani debata. Jala diloas manasida konuhumon. Terlumubiak kamang kainang dilutak bangso nasing ma bangso Israel ditutung hutana jala suaksongoni bagas joro na di huta Jerusalem marokso dihancurkan oleh bangsa lain. Kadungan na hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus alay nak pesongoni taida nak kiditurpuk taon nang hape sayulo bangsoy manudali di bata alay dang moru nang guapalaotik holong ni rohani di bata midana sida. Odo berita las ni roha di hita kamang kainang dang moru holong ni rohani di bata mida bangsona agap penasida sailao marsobat tuakka di bata siliban. Balik sata he lomo rohani Jehovah dinahona uhum bangsoi asa ditadda nasida hahuranganna asa ditadda nasida dosana jala disuruh di bata marlulak lo niak kana posona asanggiat ulu nasida tumangi hok kata ni debata gabe radi nasida marhamu baun ni roha ido na pinangido ni roha ni debata karungan holong naima na pinatuduhon na kadongan marhiti turpuk taon pola di dok na kidesa dai ala ni Sion daktar bahena usip jala ala ni Jerusalem dang ulu au popoman. Allah tidak mau berdiam diri tanpa menunjukkan kasihnya karena sesungguhnya jati diri Allah itu adalah kasih maka dia tidak bisa mengekang dirinya untuk tidak menunjukkan kasihnya kepada umat pilihannya. Dangulu debata popoman. Dia tidak bisa dikuasai. Dia tidak bisa bahkan menahan diri untuk tidak mengasihi umat yang dikasihinya. Kadongan nahina holongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Luar biasa do holong ni rohan itu hatai. Jalaido tutuna pinatuduhon anak tu hita. Udok nakin hita jolmana di bagasa dosa na ngolut tadang marhasoan. Alay nak pe di bagasan ngulu na somar haswani na somar tujuani ngulu na mangharap tusi polisi tang muba holong ni rohan ni bata anak tuhita hidup bah ditongos anak na Tuhan Yesus Kristus lahu makokop pita ay songonodo holong ni rohan ni bata di Portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di bana lay asa hanguluan na saliling nililing na dinasida. Kadongan tang moru holong ni rohani di bata naktuhita. Du berita las ni roha di hita. Nuaing dipangido ma. Sai disuruh na posona manuaraho katana. Asanggiat ulu hitanya marhamu baon. Jala toktong radi manangiho suarana di bagasat pernguluota si ganupari. Asanggiat sahat tu hita mahkota kemuliaan Allah. Asa sahat tu hita bulang-bulang hamonangan. Gabe takasita radi sumodakon sinodang nasiat debata. Tanga dok sinodang ta. Kita tidak punya cahaya.
Tetapi Allah yang punya cahaya kemuliaan itu Dia anugerahkan bagi kita. Sehingga kita dipilih menjadi orang-orang yang dikasihinya dan hendaknya memantulkan, memancarkan kasih kemuliaan Allah di tengah-tengah kehidupan ini. Sinodang ni hamuliaon ni debata, naing idaon, jalan naing marsinodang i tuliat portibion. So naridok naritobi minggu te bangsa-bangsa melihat kebenaran dari kemuliaan Tuhan melalui kehidupan kita. Saluhut bangsa marnida hati koran, dohot hamuliaon ni Jehovah. Kamanginang nahinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Sonido nang nari-ari rebui ate. Tanggal 15 terjadi kebakaran tong di Plaza Glodok di Jakarta Barat. Sudi tama botosai jala satu hari Jumati Jepang ma ditemukan pitu jenazah di lantai 8 di Plasai di ruang karaoke. Buru tabayakon sajom manang satong ajom manak 15 minut adorak so kebakaran ni boalas ni rohani na pitu amma so tadok ate maredei disi minum-minum madisi marlas ni roha madisi tangarong nahurang hape tiba-tiba roh kebakaran ni laos masuk sok ngulu nasi dari si paingot doi molo diju hita satok tong tumangihon hata ni debata di tonga-tonga ni ngulut taganu marsada-sada talumubi di minggu padua hodung Epipania son si paingot doi itu hita asa unak kolan patu pahon akan apa sonak-sonang roha do takkan pikiran kita alai iko sigop jala radi hita anak sadi hari pararu jala pakion itu hani di bagasan ngulut tau tarlumubi atik tung ina matiki di hita lahu mangulak kau laon nasi tong ko Bartolomo ne rohani debata alania kadong adia ma nanaik si piapot tamar hidi turpuk tadi bagasan sadarion ikon ngotot tado bahwa Tuhan tidak akan pernah tinggal diam dalam hidup kita. Dangulu debata hohob butih peidei dangulu ni jol mari tonga-tonga ni portibion. Manang nadinggan, manang nasodinggan taula. Taingot dia adalah Allah yang hidup. Ini terus bolak-balik ikosai pasahaton. Debata na mangulu do debata tai. Tuhan na mangulu do ibana na marnida saluhut na masa di tonga-tonga ni ngulutta. Alani didok bahwa dia tidak akan pernah tinggal diam. Pasahaton sodang ni hamulion na tuaka na marhabiara tu ibana. Pasahaton sodang hati uronna tuganu palak natakas olo paubahor rohana. Bahkan ketika kita gagal. Bahkan ketika kita berdosa. Bahkan ketika kita tidak memiliki apa-apa. Tangboi menek rohata. Tangboi sumurut tita. Jala taro akadongan so tunggabi sobarani hita petuduhon sinodang ni hati uran debata nauk patar tajalo tahilala di tonga-tonga ni ngulutao naung makaholongi hita mabay ngulutta martujuan Tuhan nguluan nasa liling ni liling nai so tunggabi me rohata manang gabi suduk sumurut tita matarbay na udah ingat melalui kehidupan kita sekecil rendah jala sasu saning ulut tanwaing nang marhiti siya ni dipilih jala dipakai debata hita toktong patuduh sinodang ni hamulion nai
Kadongan asa tok-tok pos rohata di bana. Tuhata na mangului na mangalehon pasu-pasu na sotara sami di tonga-tonga ni nguluta marhiti haluota usia dosa tabi. Argado hita di bana. Kita berharga di mata Tuhan. Oleh karena itu jangan pernah merendahkan diri sendiri. Jangan pernah berkecil hati. Aido do hita. Na tinobus ni debata, na tinoppa, na baru, ciptaan baru. So na ni Apostol Paulus 2 Korin 5 ayat 10 bitui. Asa terjodoh hita laho, sumodakon hamuliau ni debata, disalhut perdalanan ni nguluta. Na perpudi aka manginang naik takas tugi hono ni turupukok kita. Mangulu di bagasan lomo ni rohana. Mamilangi dengan ibasana na oktajalo di tonga-tonga ni nguluta. Tapak ke nguluton lahu mangula. Ulau lomo ni rohana. Bicat di loas sita mangulu. Jala tarlumubi akadongan marpak kiri monatakas sita. Bahwa kita adalah anak-anak Allah. Yang dipersiapkan untuk menerima anugerah yang kekal melalui hidup kekal selama-lamanya. Amin martangia kita. Mau lihat hidup puji-pujian husobahok kami tuh wali Tuhan nami. Nauk takas papatarhon holong mutu kami. Ada terbaik ko tutu sip jalamauhom paida-ida ngulu nami. So ikon patu paummu sakapmu di tonga-tonga ni portibion nang dingulu nami. Ido nauk pinapatarmu Tuhan. Tubang bangso Israel na julu. Marhite na palwaso na sida ikon uhuman. Ang giat marhamu baon. Laos ido na pinapatarmu Tuhan nang marhite-hite harorom tu portibion. Dinatuwiho. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Asa peluommu. Nasa na porsea tuho. Laos ido na pinatupam nang disaluhut perdalanan ni ngulu nami. Patuduhon pabua debatana mangulu doho. Nasu olusip jala mauhom patupasakam. Tuhan mau lihat rohan nami mulu dipakulingi ho kami tutu di bagasan ari na pinarbadiamon. Naing maju kami marnida sinodang ni hamuliaumi. Maka molotehoni tarlumubi di juho kami asa persiduhot kami. Naksumodakon sinodang ni hati uromi asang giat torop akka parbigu. Ro lahu mandapot toko. Mau lihat rohan nami di hotu hadang besibura kami. Alai akan namar pos ni roha. Namar haporseau jalan namar pakirimon na tugu. Dia sini roham. Dihanguluas saliling-liling na. Nau pinaradim. Atong bica di luat cohami mardala di sisik ni tanong. Madalani ngulu nami si ganupari. Pos rohan nami Tuhan pakai jala para rommu dohami. Lahu batu duhon jala sumodakko sinodang hati uromi disalhut padalan ningulu nami. Atong parar mahami. Asa sudi bangso marnida hati urommu di bagasan Kristus Yesus martangya kami tuho. Amin. Hagogo ondot apulapu dodile. Dulu sada ayat sada duduna luhut pasaton pilihan paduahon dohot patuluhon.
peliata. Ali di batama namin na di banwa gijang horo harorwan ni salhut sili hollehon na dengkad dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat kami masya na nilehon mito hami pelian nami tuho. Say jalo may kabiwap na hutsus di julong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parasya kami pelianon pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asal mutada hami gudang ni sileo-leo mito hami. Asal girgir hami madok mauliante tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinurbadia magwarmo, say Roma harajommo, say saut malomo ni rohamdi banua tongosongon na di banua gijang, lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, sehesa madusa nami songo panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami, unak kami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangag. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Hagogo ondot apulapu dodile on Tuhan itu ganu pa